Liuhusi reuniaun Konsellu Ministru, Governu nomeia José Telo Cristóvão, Maria Domingas Alves no Agostinho Letêncio de Deus atu ezerse mandatu ba tinan 5 no rejime dedikasaun eskluzivu nu'udar Komisaun Funsaun Públika. No Governu mós deside hodi indika Agostinho Letêncio de Deus nu'udar Prezidente Funsaun Públika. Reuniaun ordináriu Konsellu Ministru ne'e prezide direta husi Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão iha Palásiu Governu Dili, kuarta-feira semana ne'e. Iha reuniaun Konsellu Ministru mós aprova projetu governu ne'ebé aprezenta husi Ministra Finansas, Santina José Rodrigues Viegas Cardoso, ba alterasaun daruak Dekretu-Lei númeru 19/2022 iha loron 11 fulan Maiu kona-ba klasifikadór orsamentál. Enkuantu diploma ida-ne'e aprova ona husi Dekretu-Lei númeru 11/2023, loron 25 fulan Outubru, maske nune'e iha ámbitu prosesu preparasaun ba proposta lei ba Orsamentu Jerál Estadu tinan 2024, identifika ona nesesidade atu halo alterasaun adisionál ba klasifikadór ekonómiku despeza nian atu aumenta detallu no transparénsia iha kontas públikas. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.